Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani siuarsaasoqarnera kingorna atuarfiup matoqqaallartinneqarnera angajoqqaat arlaqaqisut naammaginngeqaat. Paasissutissarput mikinermik. Tassa taamaakkami. Tassa angerlaannarniaritsi tassa. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Sulinerulertussanngorput utoqqalinersiaqalernersanut pillugu inatsisissatut siunnersuut Inatsisartut ullumi akuersissutigaat. Imaappoq 2017 aallarnerfigalugu utoqqalinersiaqalersinnaanermut ukiut killiititat 65-iniit 66-inut qaffanneqassapput. 2021-milu ukiunik ataatsimik aamma qaffanneqassalluni 67-ilereersimasut aatsaat utoqqalinersiaqalersallutik. Utoqqalinersiaqalernissamut ukiut qaffanneqarnissaat pillugu Inatsisartuni taasissutigineqarmat taasisuni 16-init akuersipput, tassa naalakkersuisooqatigiit 13-init akerliusut. Kattuffik utoqqaanipaat sulilerunernissaq akerliuffigisimavaat ullumilu aalajangerneq pakatsissutigaat. Soorunami taanna pakatsissutigaarput. Ila. Nilliatigineqarmat 65 ataannarnissaq. Pakatsivugut, kisianni neriuutigivarput oqallisigineqaqqikkumaartoq. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisuusimasup allakatigut sakkortuumik siuarsaarinerata kingorna ippassaq ullumilu Tasersuup Atuarfia matoqqavoq. Atuartulli angerlartiinnartariaqarsimanngikkaluartut angajoqqaat arlaqartut naammagittaalliutigaat. Tasersuup Atuarfiani atuartut ippassaq angerlartiinnarneqarmata. Angajoqqaat atuartuutillit tamanna suli paatiungassutigaat. Nuannarivallaanngilara fredagsitaaneri Paasisarput malillugu. Aamma angajoqqaat iluamik paasissutissinneqarsimanngillat. Tupannarpoq, sakkortusimanissaa naatsorsuutiginarpoq. Kisianni paasissutissaatit ruujooqaarami politiit aggerput, meeqqat taama oqarput. Paasissutissarput mikinermik. Tassa taamaakkami. Tassa angerlaannarniaritsi tassa. Taamaammat atuartut angerlartiinnarnagit allatut iliuuseqartoqarsimasinnaagaluartoq angajoqqaat isumaqarput. Ja, allatut iliuuseqarsimasinnaagaluarpoq. Soorlu qanoq? Immaqa soorlu timersortillugit arlaatigut timersortarfimmi ilikkitariitillugit arlaannik angerlartiinnavinnagit. Tassa arlaatigut iliuuseqarsimasinnaagaluarpoq. Qanorpiaq siorasaariseqarsimanersoq Kommune Kujallermi meeqqanut kulturimullu ingerlatsivimmi pisortap oqaatigisinnaannginnerarpaa, siorasaarinerli sakkortusimavoq. Siorasaaritaasut nuanninngitsorujussuupput, taamaattumik aamma ilinniartitsisunut pisortanullu tujormisitsorujussuarsimallutik, taamaattumik ippassaq taamatut aalajangerneq inissisimalersimavoq. Allakkat siorasaarutit pingasunngormalli iliorarneqarsimapput. Taakkulu allakkat ilinniartitsisunut klasseværelsinut tunniussorneqarsimapput takuneqartussanngorlugu sisamanngornermi ullaakkut ippassaq. Ilinniartitsisullu ilaat tarnip pisusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqartariaqarsimapput. Pisariaqartitsisoqarpasimmat eqqissisarneqarnissamik taavalu atuartitsineq nalinginnaasoq ingerlakkuminaallimmat taava aalajangertoqarpoq atuarfimmiutigallassasoq. Pisorli qaqutigoortoq puiuinnarneqarnani nalilersorneqassaaq. Ippassaq qanoq iliuuserineqarsimasoq atuarfiup pisortaaninngaanniit ulluinnarnilu ingerlatsisaninngaanniit maannakkut kommunimi toqqissisimeriarpata suut tamaasa nalilersorluassallugit isumaqatigiissutigereerparput. Angajoqqaallu atuartuutimik angerlartitaaginnarnerat suli mamiasuutigaat. Pinnimma ataasiakkaatut tunngatissimasunik ikitsinik freertinnissaa pisariaqanngikkaluartoq. Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisut 51 atuartullu 425 sivisunerusumik sapaatip akunnera naanersioreerlugu, tassa weekendereerlutik, ataasinngorpat nalinginnaasumik atualeqqissapput. 31 ukiullip Aksel Jensenip timaa toqungasoq Qaqortumi tallimanngormat kingullermik nassaarineqareersoq suna toqqutigisimaneraa toqusut timaanik misissuisartup paasiniaaffigeqqammerpaa. pinerlinneqarsimanngitsorlu paasineqarpoq. Aksel Jensenip timaa uani Qaqortumi ikuallaaviup Nukissiorfiillu tunuani tallimanngormat nassaarineqarpoq. Aksel Jensen sivinganikkut nakkarsimassangatinneqarpoq. Tamatumalu kingorna aqqunarterni toqutigisimagaa toqusut timaanik misissuisartup inernilerpaa. Meeqqat atuarfiini atuartut ingerlariaqqinneq ajortut suli ajornartorsiutaasorujussuupput. Kommunit ilaanni meeqqat atuarfiini naammassisut pingasuugaangata marluk ilinniaqqiffinnut ingerlariaqqinneq ajortut ilinniartitaanermut naalakkersuisoq tamatumunnga tunngatillugu pulaartiginnginnerani ilanngutassiaq una takoqqaalaariartigu. Uku ima aperinissaat pingaaruteqarpoq. Angisuunngoruit sunngorusuppit? Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq eqqartortassallugu meeqqat atuartut peqatigalugit. Atuartummi sunngussanerluni isummersuutiginngippagu ilinniaqqiffissaq suussanersoq nalunarsinnaavoq. Kisitsisimmi kingulliit pingasunngormat Qanoruumi saqqummiussatta takutippaat Kommune Kujallermi meeqqat atuarfianni naammassisut ilinniaqqiffinnut ingerlaqqinngitsoortartut katillugit 59 procentiusut, Kommuneqarfik Sermersuumi ilinniaqqinngitsoortartut 44 procentiullutik. Taamatullu Qeqqata Kommuniani Qaasuitsup Kommunianilu ilinniaqqiffinnut allorianngitsoortut katillugit 33 procentiupput. Atuarfiit ingerlalluarnerusut Qeqqata Kommunianiipput. Atuartullu tamarmik ataasiakkaarlugit iliuusissamik pilersaarusiorfigineqartarneri ingerlaqqinngitsoortartut ikinnerannut peqqutaasorineqarpoq. Iliuusissamik pilersaarusiorfigineqartarput. Aamma soorunami atuartoqartarpoq. Atuarnertik meeqqat atuarfianni naammassigaangamikku unikkallarusuttartunik ukioq ataaseq. Taakkua aamma handlingplaniliuteqqissaarneqartarput. Kujataanilu atuartut ingerlariaqqinngitsoortarnerat ilaatigut ilinniartitsisut taarseraappallaarneranik peqquteqarpoq. Soorlu pisortap tullia aamma taarserneqakkajuttoq. Taanna oqaatigissavat? Pisortat tulliat assersuutigisinnaavarput soorluminngaanniit tassa arfinilissaa aggustusimi atorfinittoq. Siornaali illoqarfimmi sumi tamaani atuffatilernikuuvugut. Atuarfeqarpugut arfineq-marluk. Aani? Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen tamassa. Qujan. Meeqqat atuarfiini kommunit ilaanni naammassisut imaluunniit naammassineq ajortut soorlu pingasuugaangata marluk ingerlariaqqittanngillat. Soorunami tamanna naammaginarnavianngilaq naalakkersuisuulluni tamatumunnga. Naammaginanngitsorujussuuvoq aamma iliuuseqarnermik kinguneqarpoq. Naalakkersuisoqarfimmulli ingikkama suliat annertuut aallartisarpagut massakkumullu ingerlalluarput. Malunniunnissaa ukiuni tulliuttuni naatsorsuutigilluinnarpara suliat aallartisarneqartut. Uani Kommune Kujalleq ilaatigut Kommune Kujallermi 59 procent tikillugit allaat ingerlariaqqinneq suut iliuuseqarfigineqarpat? Massakkut immaqa naatsumik oqaatigissagaanni atuarfitsialak ateq taanna massakkumuugallartoq atiuinnarsimasoq atuarfippassuarnut. Taanna piviusunngortittariaqarpoq, atuarfiit atuarfitsialanngortinneqartariaqarput. Taanna imani ulikkaarpoq, kisianni annertunerpaamik oqaatigillattaarigara atuarfiit ittui ningiuilu pisinnaanngorsaarnerusariaqarput sakkussanik pitsaasunik. Taamaalillugillu aamma suli sakkortunerusumik angajoqqaat akisussaaffimmi tigusissapput ilinniartitsisullu aamma pisinnaasaat pitsanngorsarneqarlutik. Kommune Kujalleq kisimi ajornartorsiunngilaq, nunarput tamakkerlugu ingerlariaqqinneq ajortut amerlasoorpapilussuupput. Kommune Kujallermi taamatut piumasaqaatersi nunap sinneranut aamma ilaasinneqassava? Nuna tamakkerlugu taakku iliuutsit piviusunngortinneqassapput. Aamma qularutissaanngilaq nikittoqalissasoq, pissutigerpiarlugu imakki KANUKOKA-lu suleqatigineqarami uanik. Tassa imaappoq naalakkersuisoqarfik kisimi aalassatsinngilaq, tamaavimmik suleqataarujumallutik oqareerput aammalu amerlasuut soorlu Sermersuup Kommunianinngaanniit qisuariaatit pitsaasorujuit ingerlanneqalereerlutik. Taamaattumik isumalluartorujorujussuuvunga nunatsinni meeqqat atuarfiat nikikkiartulernissaat tassa aallartinngujuulerpoq. Iliuutsit sorpiaat tassani eqqartorneqarpat ilaa? Pingaartittorujorujussuuara imaat nakkutilliineq pitsaanerpaanngussasoq. Nakkutilliineq ingerlaleriarpat. Sutigut nakkutilliineq qanoq? Soorlu kommunalbestyrelse nakkutilliinera. Ittut naammassivaat, meeqqat atuarfiat naammaginartumik ukioq manna naammassinnippaat. Taakkua nakkutilliinerit ingerlassapput. Kisianni aamma eqqaaneqartoq una, piumasaqaaq sakkortooq uunga tunngassuteqartoq meeraq ataasiakkaarlutik tamaavimmik handleplaneqassapput. Periusissiamik nalorninatik sumunnassallutik. Uunga killinnginniassagamik atuarfimmi naammassigamikku unillutik. Unittoorneq taanna katatsittariaqarparput. Arlaatigut kisitsimmik aalajangersaavisi kisitsit una appareersimassaaq ukiut ukua nallertinnagit arlaatigut piumasaqarpisi? Suu. Ukiut qulit ingerlanerani anguniagaq sakkortunerpaajuvoq ukiut qulit ingerlanerani massakkuminngaanniit 20 procentimut apparsimassapput. Tassa imanna paasillugu 80 procent toqqaannartumik ingerlasalissapput. Taannalu naatsorsuutaa piviusunngornissaanut ukiut tamaaviisa kisitsisoqarpoq 2025 tungaanut. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ilissilu. Nunatta kitaata imartaani 2016-imut raajartassat 85.000 tonsinut amerlineqartut aalisarnermut naalakkersuisoqarfimmit nalunaarutigineqarpoq. Ukioq manna raajartassiissutinit 73.000 tonsiusunit 16 procentinik amerlanerullutik. Biologit nunatta kitaata imartaanut aappaagumut innersuussutaat 90.000 tonsiupput. Isassiissutinit avataasiorluni raajarnianit isassiissutigineqartut affaat sinnerlugit, tassa 45.715 tonsit isassarissavaat. Sinerissap qanittuani raajarniat 34.486 tonsinik pisassinneqartut. Danmarkimi Socialdemokratit isumartik mumillugu kalaaliaqqat 1950-ikkunni misiliutitut Danmarkimut aallarullugit qallunaanngorsimanerit pillugit naalagaaffik sinnerlugu utoqqatserfiginialerpaat. Utoqqatserneq kunngeqarfimmi meeqqanut naalagaaffiup sullissiviini tamani 1950 1960-ikkunnilu ajortumik pineqarsimasunut tamanut atuutissaaq. Socialdemokratit siulittaasuata Mette Frederiksenip Folketingimi aalajangiiffigisassanut siunnersuummik saqqummiussiniarnini aviisimut Politikenimut oqaatigaa. Taamatut siunnersuuteqarnermi innarlerneqarsimasut pillugit ilisimasalinnit nassuiaasiortoqassaaq, tamatumalu kingorna naalagaaffiup pisortatigoortumik utoqqatserfigissavai. Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-mut ilaasortaanermut akiliutai 4,2 millioner koruunit innuttaasunut atorneqartussanngorput. Taamaalilluni allaffissornermut aningaasat atorneqartussaajunnaarput. Angalanissamut likaatit amerlineqartussanngorput ilaqutariinnullu akissaatikinnerusunut kommuni tapiisinnaanngussaaq, atuarfiillu siuarsarneqartussanngortut Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Malene Lynge oqarpoq. Pimoorullugu atuarfeqarneq pitsanngornissaanut iliuuseqarniarpugut, 750.000-it immikkoortippagut, meeqqat atuarfiat pitsaanerulernissaat anguniarlugu. Aamma qallunaatut rejselegatfondimik taaneqartartoq aamma aningaasanik annertungaatsiartumik ilavagut, imaluunniit aningaasaatai ilavagut 500.000-inik angalanissamut imaluunniit ilaqutariit angalarusuttut qinnuteqartartullu amerlanerit angalasinnaaniassammata. Kommuneqarfik Sermersooq pillugu nutaarsiassamiit nunanut allanut nutaarsiassanut saassaagut. Tysklandimi meeraqat arfineq-marluk illumi toqungasut nassaarineqarput. Meeraqat illoqarfimmi Wallenfelsimi Bayernip immikkoortortaata nalaaniittumi nassaarineqarput. Politiit suliaq maanna misissuleruttorpaat, paasissutissallu sukumiinerusut ullumi ullup qeqqata missaani suli pissarsiarineqarsimanngillat. Nassaarineqartut toqusutsimaannik misissuisartumiit ullumikkut misissorneqarput. Meeraaqqallu qanoq sivisutigisumik toqungasimanerat ilisimaneqanngikkallarpoq. Illumi nassaarfiusumi arnaq 45-nik ukiulik piginnittuuvoq. Suliamili pineqartumi pasisaassanersoq aamma suli ilisimaneqanngilaq. Sverigep killeqarfii nakkutigineqarnerulerput. Qimaasummi ajornartorsiutaalernerata kinguneranik nunap killeqarfiinik nakkutiginninnerulerneq ippassaq aallartinneqarpoq. Nakkutiginninnerli ataasinngorpamiit suli sukannernerulissaaq. Taamaalilluni passinik misissuinerit aamma biilinik, bussinik ilaasunillu misissuinerit pinngitsoorneqarsinnaajunnaartut killeqarfinni politiiniit oqaatigineqarpoq. Ikaartarfissuakkut Øresundsbroenikkut ingerlaartut unammillernarsinnaassapput. Tassami biilit ullormut 20.000-it tassuunaartarput. Attaveqarnermut suliaqartut naapertorlugit angallanneq nalinginnaasumik ingerlassaaq. Ataasinngorpamiilli nakkutiginninnerulerneq qanoq sunniuteqassanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Soorlu tusaasinnaaleriipput nipilersoqatigiit Nanook uani nipilersorput. Kalaallit Islandimiullu paarlaasseqatigiillutik nipilersoqatigiinnerat siulleq aallarnerlugu ullup qeqqanut Nuup mittarfiani nipilersoqatigiittoqarpoq. Aallariartortut. Tikittullu. Assilisassaaleqinngillat. Tusarnaagassaaleqinatillu. Ussatigineqartorliuna taanna Band Swap sunaasoq. Band Swap tassa Kalaallit Nunaannilu Islandimilu nipilersortartunik paarlaasseqatigiinneq. Paarlaaqatigiinnerlu una siulliuvoq. Nunatsinniit Nanook Islandimiillu Tungduflata paarlaaqatigeeqqaartuupput. Nipilersoqatigiillu allat ukiuni tulliuttuni pingasuni ukiumut ataasiarlutik paarlaaqatigiittarnissaat aaqqissuunneqartassaaq. Siunertaqarporlu. Islandimiut qaninnerulerusullugit taavalu nipilersornikkut siuarsaarnermut aamma peqataasinnaammat taavalu kulturturistinik aamma nassataqarsinnaallutik nunanit taakkunanngaanniit. Nipilersoriat illoqarfinni tikiffigisaminni nipilersortartut allat aamma nipilersoqatigisassavaat. Aqagu unnuk nipilersulerunik Islandimiut tassani nipilersornermut ilinniarfimmiit erinarsoqatigiit meeqqat peqatigissuaat taavalu erinarsortartoq kalaaleq Nivi Pedersen aamma erinarsoqataasussaalluni tassuunakkut aamma nuannequtaasorujussuuvoq akulerussuunnerat. Nuuk kisimik Kalaallit Nunaanngimmat allamut siaruarumaarpa? Taanna naluarput massakkuugallartoq Islandimut toqqaannartumik attaveqarnerput taanna timmisartukkut taanna atorluarparput kisianni soorunami ineriartorsinnaavoq imaassinnaavoq aamma ukiumut arlaleriarluni ingerlanneqartartoq. Alutornavipput aasiit paarlaasseqatigiinneq ukiunilu pingasuni tulliuttuni paarlaasseqatigiittarnissaq Air Icelandip aningaasaliineratigut piviusunngorpoq. Uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq isuliinnaleqaarput sapaatip akunneratalu naaneranut silap qanoq atugassaqartitaajumaarnissaa Dorthea Johansenimit tullinnguulluni saqqummiunneqartussanngorpoq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.